Nyob zoo na, leej twg muaj tus phaj nyaj li kuv tus no ces los noj cov tshuaj no na. Kuv es kuv muaj ib tug phaj nyaj es kuv mus kuaj hoo mus es kuv mob tau ntshe muaj plaub hlis los tsib hlis ntawd ces kuv mus kuaj ces lawv hais tias kuv qhov mob yog qhov ntawm no. Qhov mob yog qhov ntawm caj dab qhov no ces ob hnub tes tuaj o ti nkaus saum no, ces kuv noj cov tshuaj no tes zoo nawb. Ces yog leej twg muaj tus phaj nyaj no tes los noj, los qhuas miab los noj nawb. Ces kuv mam li tshawb hauv xov tooj ces kuv li pom tus tshuaj no ces kuv mam li qhuas miab mus rau tus kwv no ces tus kwv no mam li xa tau ib xuv los noj ces xuv no kuv noj tag lawm. Ces kuv rov qab xa rau ib xuv tshiab los noj lawm. Yog leej twg muaj tus phaj nyaj es ua qog noj ntshav li kuv no ces los noj cov tshuaj no na, cov tshuaj no zoo tiag tiag na, tsis yog dag li os. Thaum kws kuv noj cov tshuaj no ces kuv xav hais tias tes puas zoo li no, tab sis mas kuv noj zoo lawm tiag, kuv noj tag ib xuv xwb kuv caj dab cia li nqig hlo lawm na. Es kuv ua tsaug rau tus nus uas xa tshuaj los rau kuv noj no thiab. Es kuv yuav ua daim khiv video no tso rau hauv kuv tus fev es leej twg xav noj ces qhuas miab rau tus nus no thiab, qhuas miab rau kuv na. Tus tshuaj no zoo tiag tiag li os. Thaum kuv tsis tau noj tus tshuaj no kuv tu tu siab xwb, kuv xav tias ntshe tsis muaj ib hom tshuaj yuav kho tau kuv tus mob no zoo, mob no zoo li no es kuv tus me nyuam, kuv muaj ib tug me nyuam tseem me me os, ib tug me nyuam tseem me me ces kuv tias tsam ntsis kuv kho tsis tau kuv tus mob zoo ces tsis muaj leej twg yuav hlub kuv tus me nyuam no, kuv tu tu siab kuv quaj quaj os. Tab mas kuv los tus tshuaj no los noj ces kuv tus mob zoo me ntsis ces ob peb hnub no ces kuv muaj pw luag lawm es kuv tsis quaj lawm na, kuv lub kua muag tu lawm. Leej twg ho xav noj ces los noj. Es ua tsaug sawv daws na, ua tsaug rau koj tus nus.